Musikira Musitanteri komine Bukeye nyine icyubahiro Mana mushobora byose, Mana Serukundo, Mana Nyiringanji, nyakubahwa Mwasubikira Musitanteri wa komine nziza ya Bukeye, banyakubahwa Nyamiramabi musanze murangura imirimo yanyu muri komine Bukeye, banyakubahwa muri mu nzego ku mutumba Bucimbiri mu mazone, nyakubahwa menyesha makuru, banyakubahwa bene gihugu mwese mwaje muri kino kiganiro, umwe wese mucubahiro ahabwa n'Imana atamushobora byose. Tugira amahoro, tugira amahoro, ubumwe, iterambere n'ubutungane buhumuriza bose mu gihugu cyacu Burundi. Kuri uwo munsi uri hejuru ni ikizu rya kabiri ukwezi k'umunani umwaka turimwo, turamutse dushika ngaha muri komine Bukeye mu ntumbero yo gushitsa ivyo twagiye tubemereye igihe turiko turagendera amazone agize ikomine Bukeye. Twe twamereye yuko n'imiburiburi rimwe mu kwezi tuzoba dushika ku mugwi wa komine kugira ngo tuje kwakira ibibazo byanyu tubasanze ku kivi. Byaratevye gatoyi mugabo uno musi w'ejo rero tuje gutangura ico gikorwa. Ni mu ntumbero kandi yo gushira mu ngiro intumbero duhabwa na leta mvyeyi, leta nkozi, yuko indongozi aho ziri hose zo gushikira ku kivi, zive mu biro zishike ku kivi, ziganire n'abenegihugu kugira ngo dushobore kumenya ibibazo abenegihugu bafise, cyane cyane mu twega bijanye n'ubwo butungane. Izi ngendo rero dutanguye turakora zizofasha cyane abenegihugu, cyane cyane aho usanga bageze mu zabukuru, aho usanga bafite amagara make, aho usanga bigora kuva aho baba kugira babashe gushika umugwa mukuru w'intara. Bizotuma rero iyo migwi y'abo bantu yoroherezwa, cyane cyane yuko muri leta mvyeyi, leta nkozi, ingingo yose yofatwa ifatwa ku neza y'umwenegihugu. Umwenegihugu agashobora kuronka ivyo amateka murekurira, umwenegihugu akaronka ijambo atarinze gutakaza umwanya wo kwiteza imbere. Turazi yuko yama yarivumereye nyine icubahiro umukuru w'igihugu cacu Burundi General Major Evariste Ndayishimiye, ati umunwa wose uronka ico ufungura, umufuko wose uronka amafaranga ubika. Ivyo ntibishobora gukunda mu gihe umwenegihugu akizembagira ava ahari akuma azembagira aje kurusha ijambo, uwo mwanya wose kuwutakariza mu nzira ayo kwiteje imbere. Twifuza ko rero abenegihugu batoza kuza barajuragirika batakaza umwanya. Uyu mwanya batakaza bafata ingendo basubirira bawukoresha mu kwiteza imbere, gutyo umuryango ushobora gutera imbere, uronka ivyo bafungura, uronka n'amafaranga babika. Mugabo kandi muri leta mvyeyi, leta nkozi, abantu bose bahonyanga amategeko bategeza guhanwa. Ni ngombwa
kuko tugiye turareka abantu babunga badahanwa twosanga igihugu catembagaye kigeze kure. Ni ngombwa yuko rero inkozi z'ikibi zose zikorerwa amadosi kandi zigahanwa. Igihugu kidahana icyo igihugu tuza guhana abakora ibyaha bose. Igihe nariko ndagendera amazone twigisha amategeko tubashiye ku Mayange, ibyaha bimwe bimwe usanga abantu benshi bakora ngo batabizi kandi bigatuma bahanwa. Aha muri komine Bukeye ndavye amadose gushikira, hari ibyaha bimwe bimwe biteza guhanwa bahagurukirwa. Hari abantu bagaze ingo za sentare, hari abantu bihaye ingendo yuko sentare yakurikije urubanza ikagabura itongo umwe wese ikamushikiriza hiwe, abihaye ingendo yuko batarota bashira mu ngiro ibyo sentare yategetse. Abo Bukeye ntibariho. Ugasanga sentare iragabura itongo igashinga karimbi ikubahiriza umuntu umwe, ugasanga hari undi muntu yagararije yanse kuvayo, yanse gushiraho intaye yashize, uzokunzembagiza ngo mpaka. Ugasanga sentare yashize karimbi ubundi yaranduye. Ivyo bintu rero twabihagurukiye, iyo ngendo twayihagurukiye kugira ngo abantu bose babikora bahanwe hisunzwe amategeko. Ntidushobora kuvyemera, nababwiye yuko sentare harya n'urwego twese twubaha. Ntidushobora kwemera rero abantu bagarariza ishirwa mu ngiro ingo sentare yashinze, ntibikunda. Kandi narabwiye geraca amazone, inyuma y'ikiganiro tugiye gutanga kubahana uwo twahagurutse, tugiye guhana abantu bose batubahiriza ingingo za sentare, tugiye kubahana kandi bikomeye. Narabwiye yuko imbere yo guhana mbanza guhanura uwo twarahanuye, urege isigaye yuko abantu batumva tubahana. Hari abasuma bibo mu mazu, bibo mu mirima, ivyo ni ibyaha dukunze kubona ngaha mu Bukeye iwanyu. Umuntu iba imirima, abantu bamena amazu biba, abantu nabo baraza guhanwa. Hari ibyaha byo guharika, ngaha mu Bukeye ndazi ko bikaze cyane. Ibyaha byo guharika, ibyaha byo gufata ku nguvu abakenzi n'abigeme, ibyo ni ibyaha byo guhagurukira. Ni ibyaha bitera umuvumo byo guhagurukira. Iyo turi mu masentare gakunde kubona abantu baza gusubira inyuma, baza guteranya abantu. Ugasanga no munsi baza gusura ejo ariko baramubuganiza amacupa, ati ejo uzomvugira ibi n'ibi. Rega imbere ya sentare ugasanga ateye guteranya abantu. Abo n'abantu bo guhagurukira, bo guhana kandi bihari, kuko isura y'ikinyoma ni nk'umurozi ugateranya abantu.
nibo batuma abantu bajyana. Hari abandi usanga batera ubwoba ivyabona, umuntu azi ukuri ejo yongeye gusura ugasaba ubundi kamutera ubwoba ngo muze ntaye mujeyo. Ivyo birahanwa cyane, birahanwa. Yamwe muzi yuko kwakoze kuvuga kuri imbere ya sentare kandi uko uzi ni icyaha cyane. Ujya mutebe bakurungikiye ngo witaye imbere ya sentare, sujya muntu awuzanye yawuteguye ni sentare, ubutoni niko bukeneye. Sinumva nuko rero mwigo muragura abantu kurinda kunderura ngo mpa amahera ntuze gusubura kandi watumwe ko n'ubutungane. Ivyo navyo rero tuza kubihana kandi bikomeye. Njo kenda abantu usaba barandura uburimbi bwa sentare cyari bwashinzwe n'abahuza. Abahuza bari ngaha izo tura abahuza. Abo usaba ko barandura ubwo bwashinzwe n'abahuza. Ibintu byo kurandura karimbi ni twabonye abantu benshi bagize ingendo kandi tuza guhasha. Hari ikizira akarimbi kashinzwe na sentare canke n'abahuza, ico ni kizira, ni kizira. Hama rero umuntu mbere gushira mbere ineza y'umunyagihugu usaba ko inyamiramabi zikora akazi zijejwe. Amadosiye y'abanyagihugu akorwe neza kandi anyaruke ashikirizwe parike nayibanda amatohoza. Dusaba kandi inyamiramabi kudashira imbere gufunga. Ino ngendura ubusho kasanga ahantu huzuye abantu mu gasho, mwangasanga urondeye neza wasanga harimo bakaza gufungwa, birambaza cyane. Baje musohoka inyuma bezo ngaha mu komune Bukeye, tubasaba kudashira imbere gufunga. Musanzwe uko amateka atunganije gufunga umuntu ni ingingo ufata ubwanyuma, naho nubonye yuko yateza gufungwa. Ubundi umuntu yateza kuba yidegemvya. Ntidukeneye rero kumva abantu bose bari mu gasho hafungwe umuntu yateza gufungwa, ubona ko ibere gushaka gufungwa. Mugabo sinzi kubona ubushobozi abantu kandi gasanga n'ibya bito bito. Umuntu yateza kubona nayidegemvya. Abene gihugu muze maraba maso, mubonye umuntu afunzwe arenganijwe muce mbonye akara. Muce mbonye akara. Hajya agasho sigikinisho. Ko ufata abantu bose urindira mu gasho sigikinisho. Hafungwe umuntu yateza gufungwa ubona kuko bibereye. Unuti uwo muntu hamwe no murekura agasubira mu gihugu, agasubira mwene gihugu, yoba intambamyi, yoba ingorane. Nico gituma tuba dusaba inyamiramabi yuko bakorana neza abajeje intwaro ku mitumba. Ukamenya mbega umuntu ko aje kumwitwara aho ku mutumba bimeze gute? Umutumba ntashoboka. Ugira ngo ko umuntu koko ngo mukora dossier afunzwe
canke yidegemvya. Hama kandi abenegihugu muvyumve neza yuko muri iyo ntumbero nyene abantu bose ntibashobora kuburana bari mu mpimba ivyo ukunda. Muravyumva? Twofata abantu bose bakora ivyaha aha mu ntara ya Muramvya bose tukabashira mw'ibohero, tukaba dusaba ko iyindi ntara idutiza ikindi kibanza tubashiremwo. Mwumve yuko abantu bose badashobora kuburana bafunzwe. Igikorwa gusa nuko iyo dosiye yawe itera imbere ikaja muri sentare, hama mukaburana, hama sentare niba yo gucira indishi uyironke. Muravyumva gahembe? Muvyumve kandi mudufashe kuvyumvisha abandi. Abakunda kuza Muramvya ngo peji ngo umuntu wanje naritwariye ngo aramurekuye. Nuko mengo abantu bose boburana bari mw'ibohero ivyo ukunda. Hari ivyasa ari bito bito tubona yuko koko atantambamiro yoba mu gihe umuntu yora yidegemvya. Hamakare mumve yuko abantu bose bagiye baja mw'ibohero yaterambere ry'igihugu ntibyokunda. None woshakora abandi mugasimbuze ngo inkozi z'ikibi zidegemvye, abakora ibyaha bikubakomeye ntibahanwe kandi bahashwe. Mugabo hari ibyaha bito bito ubona yuko abantu baja kuburana bidegemvye. Ikuru gusa idosiye yawe ikurikirana kugira ngo ubone ko yase muri sentare kandi muzoburane, hanyuma sentare iguhindishe. Muzimba kumwe mwese muravyumva? Yego. Hanyuma kandi ikindi dusaba nuko abenegihugu mwijukire cyane kwitura urugwego rw'abahuza ku mitumba. Nizeye ko bakora neza aho bari. Abonye umuntu aciye araba nabi. Abahuza bo ku mitumba baje kugira ngo bafashe abenegihugu. Izi manza usanga zo ku mitumba niho bazegereye, niho bahazi, bashoboye kudusha vyoroshe mu bone gatenze kuzimbagira. Muri toburi haya ku mutumbi wanyu je n'umucamanza sinahavukiye ahantu ntahonze. Umuntu azukuri cyane ni umuntu ahegereye mu bana ashaka kuvuga ukuri. Nico gituma rero ubwo bahoze bagiye kugira ngo rufasha abenegihugu izi manza ziracika neza hasuye abantu bizi neza. Bisho tuvuga zira ku mitumba, zire ku mitumba mugabo batenze kuzembagira baje Muramvya baje hene. Ico twokibura ni kimwe, gutunganiriza umuntu ntibisaba amahera. Abahuza muri ngaha gutunganiriza umuntu n'umurimo wahawe mugabo udasaba amahera. Hakaba hari umuhuza yoba ari mu ngendo yuko akabafanga bene gihugu wende kubatunganiriza byobera vyiza atanze imihoho. Nizere yuko hamuke atabihari. Abahoza muranyu hari nyuma kubaraka maramaza ntidu
dukeneye umuntu yakamera umene igihugu. Nza kuvuga n'abasigira imbere yanje batayifise kugira ngo abo bantu tubatuze. Simuza abahuza gusa n'umucamanza wari wese. Ntizokunda, ntidushobora gutera imbere mu gihe ubwa umuntu ari umutungane ariko kwaka amafaranga. Ntizokunda, ntidushobora gutera imbere. Nza kuvanga n'abasigiye nimero, kandi nimero iwanje ntibizakunda telefona nawe ni kubutumwa butoyi message isanzwe ndayisoma, kandi uhuranye nuko niko ndayisoma nari nko mu nama ndayishura. Iyo ngendo dukeneye kuyituza. Naho yo binyamira mabi abanyene bicaye ngaha n'abatari ngaha ntidukeneye. Leta yaduhemba noneho umushahara ushobora gutunga wonyene nuko amoko umunsi tugakora nk'uko nyinshi mu gihugu cyacu byaraye tugiye amoko umunsi dukore urora rima uje kwibeshya. Rero nimba haragahaze bene gihugu biterekane gusa muzima tubwira kugira ngo tubituze. Ntabwo tuzihangana nta n'umwe cyoko. Hanyuma kandi hamukeye turashima yuko abaje intwaro badufashemo neza. Twaratanguye ishyirwa mu ngiro y'imanza z'ibyaha zimwe usanga abantu baciriwe igihano nsimburamunyororo. Sinzi kucegana ngaha mwese mukize bakije igihano. Abantu bakoze ibyaha bito bito bitarenza imyaka 2 y'umunyororo, hakumucira umunyororo aje gufungwa amari iminsi ari mu mpimba ari mwibohero, umucamanza ashobora kumucira igihano cyitwa nsimburamunyororo cyo gukora ibikorwa by'iterambere rusange. Aha muri Komine Bukeye bari ku kivi barakanduye. Aha turafise abantu ngaha mu Bukeye barenga 50 bariko barabikora. Akamaro kacu ni ibikorwa gukora wibereye muhira by'igihugu by'iterambere rusange, kandi bikuza kwiteza imbere kuko ubukoresha aragwikiranga amese uko uzokora. Inka yawe iyo muhira ikibazo kwitutsa itongo rya nikuza kuririma mugabo ukabikora wibereye muhira utarinze kuja kuryama mwibohero. Dusaba yuko rero abantu ngaha muri Komine Bukeye bazi ko baciriye ivyo bihano uba baradehukiwe cyangwa batatanguza gukora banyaruke babikore kugira ngo ubane biteza imbere ntibikweregere kubanja kuvungira ibohero. Ndazi ko mubazi benshi ngaha Bukeye aho muzi bose bamaze kubikora n'iterambere kuri bose uko niba kuri barabara twicamo twese nubaca imikobeko ni kuneza ya twese n'ibindi. Reka rero kugira ngo sindabarambire iyo ari ntangamarara kugira ngo mwumve aho tugeze, mwumve ibitegerezwa. Mukaya rero ngira ndabahe ijambo kugira ngo namwe mushikirize ibibazo byanyu. Ndabona ko mwaje muri benshi, turaza kugerageza kugira ngo turabe yuko ibibazo byanyu tugatubyumvira. Nkifuza yuko
ibishoboka tukaba tuvyishuye, ivyo dusanga navyo tubishikiza abadukurira tubitahane tubishikirize ababijejwe. Murakoze, Imana ibahezagire.